Planetamız Dünnä. Bütün insannık zor halda. Çoyu insannar klimat diişiklii için korkêr, ama çok önem vermeer. Ancak büüyän sorun artık gözdän kaçamêêr. Benim mamum hem kızkardaşım, o bana en yakın kişiydi. Bän onu 9 ay boynumda taşıdım, büüttüm, da bunnar hepsi oldu. Da biz komşularımızın, dostlarımızın, sevdiklerimizin ölümlerini bulduk. Bän sizä annatamêêrım laflan. Armagedona yaklaşêrız. Ama bu bilgileri bizdän saklêêrlar. İnsannarın çektii videoları isä internettän kaldırêrlar. Deerlär, ani bu hep oldu, da bu olaylar hepsi geçecek. Ama ölä diil. Bu daa ilerdän hiç bölä olmamıştı. 1998-inci yılda bilim adamnarı planetamızın çekirdeendä keskin bir fırlama buldular. Planeta anormal durumda genişlemää başladı. Planetamızın bir tepä gibi keskin bir durumda döner, da her keresindä daa da güçlener. Halis atom korkusu özündädir. Planetanın çekirdeendädir. Şindi planetamız magnetik alanındaki diişikliklerin çekirdeen distabil olmasını gösterer. Belki dä sizin için beklenmedik bir gösteriş daa var. Bunnarsa sınaşmadıımız polär ışıklarıdır. Anormal polär ışıklara, ışık derinniklerinä şaşırêrlar, sevinerlär. Aman, ne gözäl, deerlär. Yaklaşan gözäl olabilir mi? Katastrofaların dinamiklerinä bakın. Bu grafiklär beklendiimiz bir şey diil. Bu sadecä bir başlangıç. Her yıl üzlärcä kat daa çok katastrofa yaşanacak. İnsannık olarak bizim için bu sadecä artan klimat olayların grafikleri diil. Bu bir zaman kararı. Bu kadar artmasıylan artık yaşamak çok zor olacak. Klimat katastrofaları çok yakında olaan yaşamamıza diye korkêrız. Ancak yakın gelecektä, eer hiçbir şey yapmazsak, katastrofa ţentralları bütün planetamızı kaplayacak, yok edecek, bu kadar büüyecek. Da şindi dünnenin Marsın kaderini tekrarlamasına yol açabilecek global bir katastrofanın eşiindeyiz. Bunnarın asılsız laflar olmadıını vurgulêêrım. Bu bir dooruluk. Bir çözüm var. Da bu sadecä yaşamamızı kurtarmamıza diil, hep o vakıtta da şindi planetamıza sarsan afetlerdän çıkmaa yardımcı olacak. Bu da bizim şansımız. Açan bütün insannık, önelik olarak, serioz bir korku içindä kalêr, o zaman politikacıların, bilim insannarın hem kurtarıcıların bizä saip çıkacağını diye inanêrız. Hiçbir siren yoktu. Saklanmaya hiç bizim vakıdımız yoktu. Sirennär nedän çalmadı? Biz ahmak diiliz. Sirenneri duyacaktık, işidecektik, dışarı çıkacaktık. Devlet başkanımızın bizä yardım etmesini isteeriz. Evimizdän kaçmaa zorunda kaldık. Her şeyimizi kaybettik. Hem kimsey dä şindi hiçbir şey bilmeer. Daa sora liderlerimiz haberlerä çıkêr da ofislerindä güvenli olarak kostümnarınnan hem galstuklarınnan gazetecilerä toplantı kurêrlar, düzenleerlär, insannara nasıl yardım ettiklerini annadêrlar. Ama biz onnarı burada görmedik. Şindi Mulay İbragim küüyünün ţentrasına daa ambulans gelmedi. İnsannar pek çok sayıda da kişi yara... Karşımızda bir adam ölüsü var. Bunu kaldırmamız lääzım. Naşı varınca yapmaa lääzım, alêrız da yapêrız. Biz dışarı çıktık, ama pek çok insan çıkamadı dışarı. Bän isteerim, dooruluk olsun. Bu iştä kimi suçlu saymamız lääzım? Bilmää isteerim. Aman Allahım, bari bir ölü bulayım. Allahım, ver bari bir ölü bulayım. Allahım, prost et bizi. Bunun sorumluluu kim? Bu kimin sorumluluunda? Kimä biz sorabiliriz? Bu sizin mi sorumluluunuz? Kim kabaatlı? İnsannarın hem kabaatı ne? Nedän bütün aylä, bütün aylä bitti? Politikacılara, bilim adamnarına, mediaya hem kurtarıcılara güveneriz. Ama onnarın bizä annattıı tek şey klimatın diişikliinä uymaa, korkmamaa, daa çok vergi ödemää, dünneyi beyaza boyamaa, buzları örtmää, pingvinneri kurtarmaa hem kuban populyaţiyasını azaltmaa, hep ölecä dä insan populyaţiyasını azaltmaa. Bu büük bir ahmaklık. Kötülük kosmostan geldiin karbon tutmaa devam etmää büük bir ahmaklık. Problemnerin çözüm sorumluluunu biz yok nicä ükleyelim onnara, kim dooruları görmää hem düşünmää istämeer. Bu kritik durumda bir umut insannarın akıl saalııdır. Bu bilgiyi şindi bu bilgiyä saip olannara söleeriz. Artık planetamızda yaşamamızı korumaa başlayalım. Her şey düşününüzdän pek taa serioz. Bilim adamnarı 30 yıldır hem kötü katastrofa kaçmanın bir yolunu arêêr. Dekabrinin 2-sindä 2023-tä bütün dooruları cannı olarak bütün dünnenin gözü önündä açıklanacak. Durumun kritik olduunu hem çözüm için neredäysä hiç zaman olmadıını annêêrız. Planetamızı öldüren şeyin ne olduunu hem bunu nasıl durduracamızı Global krizis sorumluluk adlı cannı forumda üüreneceksiniz. On binnärcä insan bu bilgileri tanıyıp kullansa, insannarın hiç şansı kalmaz. Eer milionnarca kişi, bizim için en azından bir şans. Da eer 8 miliardsa, o zaman büük bir şans var. Sadecä bir şans, ama o olmalı. Bir çok insan sorunnarı, problemneri görmemäk için gözlerini kapamaa daa kolay bulêr. Bu kolay. Ancak zamanna yaşamanızın zor durumda olduunu fark etmää bir şans eldä etmektir. Kendinizi hem sizin için çok paalı olan her işi kurtarma şansı. Bir şey yapmaa karar verdiiniz ya da her şey olduu gibi brakmaya istediiniz, bu sizin ayleniz için sadecä yaşayabileceklerinin sorumlusudur. Ancak insannıın sadecä bir adım kaldıını annamalısınız. Cannı efir. Dekabrinin 2-sindä 2023-tä. Global krizis, sorumluluk. Bu kez her şey başka türlü olacak. Bütün platformalarda hem creativesociety.com-da seyredin. Forumu Ramblerdeki Creative Society kanalından ţenzurasız olarak seyredebilirsiniz.